was gachan cheacht an act go Ghaeilge Fhobail Glór na Móna an agriach Gaeilge Phobail agus Ghaeilge an ascan amháin Gaeilge agus achan Phobail in suimiúil training. So welcome everyone to Ghaeilge Fhobail Glór na Móna in the Upper Springfield Fusion Community Centre. I think that's Dan's working on nice soon. The An Éiceolaíocht was to show my crowds to Féile and Phobail. A Cathfuil Anseo and Chairman Hugging, Nyart and Mac Dear Shuel. They Féile Hugging Heen actually to sheacht in me Yuri for Féile and Gaeilge earn 3 large eggs so Connie Shuel Mac earn 9 so others Hugging. They sheacht and alla the Mac they obviously just Paul Shuel, Victoria and Chin. But yes, we show Féile and Phobail Golden York and Yart August via Mac Hugging to Lúnasa or scanning stalk Nijex 3Jex couple things in show. Agus Laura and Dr. Ferguson Gluskeelan, Martin Shore, or Scannon Shin, free Gunu, Báile Átha Cliath, and Nijex 3Jeg, Cheist Léachtóir, and Físeán Sega or YouTube, or was walking the more orca. They say greasy, leaning not bug, and English. To Labhair and Donering and thar hemacht, the coach film Phobail, Agri Straw, Gaeilge Fhobail. A chur fáil leis Michael Cronin is leabhtóir Gaeilge in Tríonóide, Báile Átha Cliath agus is údar 3 mhonagraf comheagarthóir cheacht grúsach a chuid agus údar Preas agus céanna bunaithe agus cabbage leabhar Michael. As trío a héair go sé hangad amháin. A mask a héair Ollscoil across the lines, travel, language, translation and globalization, agus translation and identity, agus An Éiceolaíocht agus An Éiceolaíocht ó gabhas an Éiceolaíocht a bheith community road street. An act agus to make dog more le bullious jack in sa cheist seo. Bei me sé chuna cheistna couple of cheistar dús ar fiú tamil an sin os buí me Jésus ag an earlier, but there's a stand to the Lord sin agus ag le codúlam leis na cheistna. That's what I'm going to do Thursbog. Hart and carry the attack then usual of the those preaching to mine. I could do spire to see them sitting that bog. Can you crew here again? There's in casual act. I was in lower so again. I was in teideal. I was to me just to get Féile Mac and ask her cheist and how shows consider going cheist and talk the Glór show in scríobh again ask Yeah, it's been for me, Michael, as a good event shocked or not, because one vehicles well, there could have been a big part of this on Oakland show. I grew it's been possible rather hard at home said no amháin it was some got his DJ first hope than plan Éiceolaíocht a bhí fáilte ag an rialtas sa geisceart. Sin an céad phlean gníomh Éiceolaíocht riamh is start an geisceart. Agus thosaigh mé ag léamh an leabharín seo, tá harta beidir céad trocha hocht leathan na fáin, agus léigh mé an cháis ó hús go deire. Agus thug mé haon faoi deire gur an rud a cinnt in asna. Agus cat mé gá lá is smíanamh ar a gceist seo, catá in asna sa cháis seo. Agus sin de seab higus an rud a bhí ar leabhar an rud nach fáil in éon áit ar bith sa cháis starúil seo ná an teanga. Ní tagart ar bith. Bhí na míte focail an Éireann ach ní ran tagart ar focail beiril bháinnig tagart don teanga. Agus sin Richard Lúnasa cén fáil go bhfuil an tasnamh seo an. Mar bící ag smaoineamh ar teanga seo. An teanga a rinne agus a dhéanaan fós chuir síos leanúnach ar chuile Fleanda, chuile cheann, chuile ghart, chuile chnoch, chuile loch, chuile airige sa tír seo le 2 cíle bliain an nús. Mion chuir síos
mion scrúdú chimpolacht na tíre seo, agus focail bit an ag tagart de hall na teanga sin sa cápéis sin. Agus, dúirslam hain, caithí mé rud éigean scríobh, caithí mé bheas níomháin go raibh cuasaí éráide, go an éigeandáil éráide seánach, ach go raibh ceist seo na teanga tránach freisin. Agus, hasníos ag scríobh an leabhar sin Ghaeilge agus an Éiceolaíocht. A cadí na caiiteamh le fear an camera níos luaithe, agus dúirt mé gus mé scríobh an leabhar sin, bhí mé ar nós duine ó scéalta le fíneachta bhí geasa, bhís có tíimánta sin chun an leabhar seo scríobh. Agus ceanna, agus rud ag an rianas leis an leabhar sin, ná tá chuid den leabhar I Méarla, agus chuid den leabhar in Gaeilge. Tá an Ghaeilge agus an Éiceolaíocht ar sin cailg sin teideal an leabhar, ach tá an teacs Ghaeilge go thomláin difriúil ón teacs Béarla. Mar an rud a mé liomsa, ná táid is dóilm hain gafa in éireann le galar an Aisteachán. Ceapamuid go bhfuil chuilerád ar fáil tríd an Aisteachán. Is féidir chuilerád a fioc amach ó cheanna na Ghaeilge, ó chultúir na Ghaeilge, agus ó stair na tíre, agus rud umláin dlísnach a chur fial a chur ar fáil I Méarla. Agus an rud a bhí mar chosbór amsa ná Spáins go bhfuil síocht éigean, go bhfuil tuiscint éigean, go bhfuil ólas éigean bainteach leis a Ghaeilge, nach bhfuil bainteach leis a Béarla. Agus go bhfuil riachtanis pobl na Ghaeilge éagsúil agus difriúil ó riachtanis pobl an Béarla. Mar sin an dictú ar bhealach sort clas a bhí an dá chéadal sin a úsáid. Ach I finish the cheist ón. Bhí mé an céad cospóir bhí amsa ná Spáins cé go tábhacht sa bhí an Ghaeilge de hiiscint ceist na timplachta in éireann. Agus an dána ceist chur an haim ná cén fá nach rá an teanga ag díolár na níospórtaí seo marall i cuasaí timplachta. Agus is tónn go manis seo le teána olmhór is dar na héireann. Agus sin teána teanga a bhains leis an stair. I gá bhíonas a fiche, chuirc amach gá chlár marall ar nach mór. Agus Jan na chlárcha sin ar fa céad is a dó nóméid. Céad is a dó nóméid sin dochséinte gúrsaí telefíse. Damsigh mé 10 second de hargatí don Ghaeilge. Céad is a dó nóméid faoi ceist an gColáiste, agus sin 10 second ag tagart don Ghaeilge. Seo ó híomh na timplachta de, agus ó híomh titim an déanra in éireann, ceannas na heachtraí bhobistí is stair an Ián. Agus bhí clise na teanga ceangailte leis clise na timplachta a bhí ag bra ar mhonacultúr. Mhonacultúr na brátaí, bhí mhonacultúr na brátaí ag bra ar cóhéigs acnamíocht cholínach a bhí ag brú na fearnóirí airnacha I dro. Mar sin bhí ceangail díreach
idir clise teangan agus clise timpeachta. An rud a dúirt ceannas na stairís rátí in éireann Garrett de Tóig, the most traumatic event in modern Irish history, the shift from Irish to English. But sin sanolí staragart de War, agus sin bhí gá ór clic televis agus gan tagart bid Mar sin is dóibh héin, agus rud atá sort of iontoch spéisiú ná an ceangail seo idir cuasaí bia agus cuasaí urlauda. Mar bíon dá aim ag do bhéil, teanga a labhairt agus bia ihe. Nuair a hagans trauma a bhain's le cuasaí bí, tagan trauma a bhain's le cuasaí cainte, le cuasaí teanga. Agus tá sé sin ceocha mar hampla, luigh san leabhar sin na stadar a rinne sanolí sa drank an rud a tháirla san Arméin nuair a fór na céite níle dína bás den ocras gur anna chuid deachraí teann ag muinte na Arméine héis an rud sin a tháirla ní géit is a céiteig. Agus an rud, nuair a scríobh Hilary Mantel leabhar féin fear mór seo an feachach airnach an tanna bhéir fear bhí O'Leary san 8 agus nuair a bhí sé scríobh an leabhar seo, dúirt si gur sin fear a rugus tógur an seo san sé chundé le Gaeilge, chuig sé go London, agus bhí sé i London mar sort ag céalta, ach bhí an sort an taithú teann sin ann, agus dúirt Hilary Mantel nuair a thosaigh sé scríobh fin bhar seo, dúirt si, I felt an empty mouth. Gur chail sé na fochla a bhí in na bhéil héin agus gur agus chané rá i bolíocht an túisteart nuair rinne an politeoir Arlene Foster an target sin ná bíag tuairt bia gus an crogel tuair sé mafar an bhí á úsáid eici. Agus is dónam an trauma a sin bhfuil sé fós ann mar wach bhealach éigean do hiiscint ceart a gandal idir colúint teanna agus scríosa timpeachta. Mar tá sort paradoxa a bunúsach in éidir. Deirtar a gcónaí gur is tá measfrí le ag airnig ar an áit bócais héin. Mar nuair chasan tú ar airnach thar lear, gin céimháil, cá bhasta? Cé blastá ar chud cainte? Béal ferste ceap leabhar túisgurt? Bheal ferste, is soft leis an bhreagra, agus tugam an terma GPS, the Gaelic positioning system. Agus mar sin is still tar sin mar chuid an líomhá agam chuin héin bhfuil an sort an ómas áite sin ann. Ach má dhéanam tú sort scaga cad a thar máte le cothú na timpeachta in éideann. Má léon tú leabhar ionfach fáric fógartaí whittle the way, agus nuair léon tú an dochar leanúnach atá déanta agin ar nilán seo don timpeacht, ní féidir creidú de huile ghuiil an éiri sin ómas áte agin. Agus bhí mé ag gcéadála mar chéin fá ghuiil an sort an barna sin, idir an sort miotas sin atá agin fún héin agus
fíneise sciasa timpeachta. Agus is dóim hain, chuid san teama a hálan éireann agus ag stoilm bhfuil na hirbhartaí fós an. Ná gur de phreab, cá daoine léamh na timpeachta. Ní rá na scéalta, ní rá na focla, ní rá na hanamcha a hile acu chun cur síos ar an áit ina ramsí. Agus is dóilm do bhhair sin tháinig an sort of terminology sa leabhar ná the culture of possession, ná cultúr an teidealachais, ná cultúr na húnéireachta gon cinn, agus sin cogan na tOllamh, bhí mar díre, mar airnig ar dalse áil ar ais a ríist. Ach an rud nach raibh an ná cultúrs an terma sa leabhar ná the culture of dwelling. Sin cultúr na marachtálaachta ná bheith ag marachtáil in áit faoi le. Gur chuirmar an bhéim ar cuasaí an teidealachais nó deim a áil ar talamh. Ach tuis go raibh léamh na timpeachta cáilte agin. Bhí sé tharbh deachar dúin bheith ag marachtáil go tuiscinach agus go hinmharthanach agus go hinmhónachach in áit faoi le. Agus sin is dóim hain peán ceist na teanga. Mar chun teacht I ddír ar a gcultúr nua seo. Chun teacht I ddír ar léamh nua ar Ilan na Haven. An ceannas na hochracha is lúcre atá agin ná an teanga. Mar chuile bhaile, chuile carrig, chuile cneach, tá scéalta, tá baileachas, tá miotais, tá árán, tá dáanta, bainte leis na háitice seo I deanga bháin, nachfuin I deanga eile. Agus chun marachtáil go feasach agus go tuiscinach in áit. Chahamid is dóilm hain ceist na teanga a nasca na ceist na timpeachta. Ma bhreoin sin. Agus dúad in ceanneal scriosí na Gaeilge tháinig mar sin de scriosú ceanneal másógaí mar sin ar an timpeach. Is that an ceanneal sampla? Luirtí Belfast le Belfast in Gaeilge sin. Agus níl sógaín gur bhain sin agus ceanneal river, the Miffle River, so níl másógaí mar sin de Eisce na Héireann. Is that an ceanneal sampla a tú tuculture? Ja, maar terms or een thema hampel tam heen in de Ghaeilge na Cliath agus Dublin aan se Méile. Kan spelen Dublin aan maatje. Ach se Gaeilge Dublin Iske. Báile Átha Cliath. Átha Iske. Táisfik am se geluist in Tríonóide, an ifik gefecht maak sheacht Lúnasa sa Méile. Lúnasa, probably chancel the course of Gaeilge eigen. Ach, Noinge, tan metá thráid ná sráid Habar Fáric. Tabar sin fuinse Iske. Tréim go minic go Phoenix Park. Phoenix, si sin ceangas le hain. No, ach an sin leagan teach Park an Iske. Agus cad é an dúchláán is mó in lá Cliath fi láthair. An céadrod ná ardú leibhéil na mara. An darrad ná teacht insí bhlean Iske sa cathair sin. Mar sin tá sa Gaeilge agus in anamchaí áitice tá léargus leanúnach léithúil ar fáil huite do hábhacht Iske don chathair agus do thabhchaí na chathach.
Ach níl an néargas nó an tuiscin sin fáil áitsa sa teann geile sa méle. Agus rud atá spéisiú an rud an dúir go minic mar hampla san éhaistéig ná agus sin an túram a bhí ag bhar mór sin atá i grílar sráidí chonal im lá lia dónal chonal nach ra mór an fiúntais ag baint leis an Gaeilge mar ní ráta nám an wok a díal sa teanga sin, caiithil an wok a díal sa méle. Si sin an díospaga ar teanga, bíon an díospaga, an bhíon an díospaga sin bunaithe an mion fón tíoch, instrumentalist, léis commerceáide siimplí. Ní starig bant leis, ní cultúraigh bant leis, ní cultíochta bant sin léis commerceáide siimplí agus féadlach mar sin Bógo chean bháin teanga agus go doctor be déantágad don tocí. Tíreach an mion céine iscis an timpplacht. Cad atá sa timpplacht ach ábhar airgid. An tain lúch a bhainans leis an timpplacht ach mar sort inse ábhar inse targaí ach ní luach le ag baint leis an timpplacht chun arnéanacht a cathú. Sin díreach an mion céine is cuma sa teach cad atá sa timpplacht an téanrád atá fáilachta ná gur féidirlinn breabús nó airgid a dhéanamh as an timpplacht. Is cuma sa teach fin teangan an céanrád is táiltaí ná féidirlinn rud ag an díalgóite sa teanga sin. Agus is dóim héin bhfuil an sort an mion sin le feiscint sa dárád. An dearcatá i le na teangan agus an dearcatá i le na timpplaachta. Agus is stair na héireann agus sa látáine an bhfuil an dárád fitte fúte an céile. Tá ag námeacht ó an Gaeilge mar cinneal an rud ealainn sin, tá beidir cútáhacht a céanna leis an insacéis sin a go háirithe. Mar sin de choras málartachtaí an túgra we've and dhéanamid an Gaeilge in san ealainn seo. Ja, well, some good man is sin leis an rud balúsach mad leis an Gaeilge agus cén sprioc atá ag an Gaeilge seo. An sprioc fás leanúnach ach tá na tarthaí sin le feiscint críomh an aireann an aireann an bháiste leanúnach. Tá sé le feiscint bhórthír na Eorpa an teas uafásach seo. Gwyl ní féidirlinn leanacht a raig leis an mion fóntric, mar níl éon todhchaí in andúin ag leanacht leis an chóras sin. Caithimid an chóras sin thú agus caithimid spriocanna gealagracha nua a hawn dúin ach is dóilm héin gwyl stair agus lúchanna agus cultúr na teanga agus rud mar hampla an focail seo in Gaeilge meitheal. Tá is dóilm héin tá fís áirid bainteach leis a focail sin meitheal. Sin cóhaidhrú ag obair as I báirt céile ag obair as lámha céile. Agus tugann sé sin léadstúin de chóras gealagrach eile, de chóras gealagrach nua. Agus níos sin a focail bháin. Ach is dóilm héin go bhéadaimis agus go gaiimiis níl an dar ráig. Ní féidirlinn an ráid leis an caiimiid dul I dó eile. Agus dá bhíonn sin
Bhhaithim antanga eiscint I grí lár an éinig. Éinig sin amach. Agus, teanganam agus gomach an gweith I grí lár an éinig ag seoú éinig nua. Ag crotha, ag tioncap éinig nua. Agus gomach an sort an téanach seo bunaithe tioncap an bheith, seachas tioncap na chuimhlinte maraí atá fi láthir. Rós, agus an tíon tú sin go luúirtí hana hain, néal an nás seo tú crú, nás cinn an mhaid, City Spracht, really an Corby better, and we'll aon party no grúpa cultural a hain tú a go le dúbal bé a go an tú. Ní bhain leis an gar céim smó a roin leis an bhréide a leis an ásc seo dhéanú a go háir. Bín sort inwarms to go ní, ag mar na páirte polúla. Nach bhfuil an tuiscint sin ná, tá tuiscint cinnte ag bórtaí glas agus ag sin féin agus ag páirte eile chábhacht na timpeachta ach tá ceist na teanga an seo agus ceist na timppla sin ach ní enter mór an tagla nó idir a dá rád agus mar hapla fud is annachchuid eascartha ó grúpaí éagsúla fud na tíre mat le hábhar an leabhar seo ach tá sé sin ag tíocht chumsa ó grúpaí Phobail, Balti beaga, grúpaí beaga. Ach ní léir chumsa réanós bhfuil sé tuice. Tá sé tuice is dón ag buíl páirte éagsúla, mar chuig siad de deag fan amsa. Ach ní dóilean bhfuil sé tuice ag na páirte polúla cé có leornachas tá ceist na Gaeilge ach ag finar as go dtí ceist an teama is dólam tá rudéigen an I bhchéin síos na néirnach maidir leis an teama seo agus tá sé sin fós beo agus tuis nach bhfuil éine ag labhairt amach faoi. Cá bhfuil na dtí ag labhairt amach faoin teama seo agus an ceanna seo. Seachas chuir gá an seo an siúd. Gúil sé sin mar fós mar sort of wach folatóirí audits. Agus bhfuil leis an céad cetabógan sin ach féile dearnach seo féile na creigeann gorma léiríonn muid gur raibh an intergovernmental panel climate change ag Glór agus an idir siad an céidir gur céanna mar factor stáil agus ratha agus an áid an go maiid gur céanna céanna and a factor stáil agus ratha do teanga an seo agus Lormas inniu get the book faoi Albert Mame agus Frans Fanon agus scríobh the goods and gColáiste cé go táhachtach is tá an céis sin an sin siad is céannaithe stáil agus gColáiste inniu. Well, is dónn bhfuil sé bhealach ag dílar na cheiste mar chun fiidir mar hápa go dtí an seachtaris déag agus tá sé sin seotha ag banatáid in Ollscoil Móna dar a bannam Patricia Palmer agus tá stáidir iontoch déanta aici an bhíoréigen fíochmhar a tharla in éireann sa seachtaríocht agus fórsaí an clínicas ag gíire teanga agus cultúr na mhondúchasach éarnach iscris. Foríor déir d'ailsigh Cambridge University Press na leabhar sin nócha punt agus ní léine ag léamh na leabhar. Ach tá an ine sa leabhar sin is cé go donna, is cé go fíochmhar is a bhí an tríd ilteach sin in aig na teanga. Agus cíanna sin
Gyrasart fyregen úfásach ceangate le tahi teangan. Sin an céadrod. Is an darrod ná an rud a hála mar hapla I gás cuasaí talmhaíochta in éireann. Sin san éiceolaíocht nuair chuirc tús le agrú halmhaíocht na héireann a bhí ag díire na ba agus na cíle agus na daoine agus na glasrí a dhíbertamach mar bhíomar ag freastal Gaeilge na himpreachta, ní ramar ag freastal a riocht na scéin. Ní rá aon gantan spír le linn an Gorta Mhór. Bhí an tír flúirseach le bia. Agus sin an termh Gaeilge bhaid níos fearr ná famine mar Gorta ochras bí ochras bhí ní hégur gantan spí an ach ní áiste an teacht mé sin. Agus is dóim hain na hirbhartí fad tearmacha a bhain leis an cléanachas ná an foréigen úfásach seo a gine na teanga. Ní a hasna a tháinig ahrú cuasaí teangan in éireann. Ní is fuan am an tearma sin linguistic suicide í féin bás a bhí an. Bhí policy leanúnacha an chun dearad a cór leis an teanga agus leis an síocht agus na daoine a bhí sé sin an. Agus an darrad ná an tír seo a lonú in Gaeilge na himpreachta agus tá sé sin fós an mar le cuasaí talmhaíocht in éireann táid mar fáirt de chóras dandathe atá fíomhrú ag comhlachtaí móra áirit nach Kerry Group agus le héad agus gúlamid fós fíomhrú slólam an dearcha sin agus rud I mthórlaise an sort an dearcha áirit bhíns ann I le na teanga an dearcha Féile táim I le na timpeachta. Is dóna bhfuil sé sin ceangate leis an cholínachas seo, cholínachas timpeachta agus cholínachas cultúir. Agus ceann gus na dúsleán is mó táróing ná sort dí cholínú a dhéanamh an nearcha tá agin teanga agus an timpeacht. So is an dárót ag tastal. Cantar fad. Agus tá som go tú hall in áirdín an Phobail aniu le seomar bradéis sin go thug sé campúirt bogdait agus ná in cén rud séithning tánaí ná neideachas faoin spéir faoin cén dóibh fásan tú bia chuann tú agus chuann tú leis na daoine óga peagan na daoine óga a haníine an sin agus tá sé dá préasta go feicil go dé híl tú agus an sin dúgur go dé glenn sin a bheith an national beidir mar réiteach. Yeah, well, Doctreitin rud a tarsúla ag seán sin agus mullam go mór an obair sin. Agus ruirtú Lúnasa agus bhí sé caiint de postí beaga seo agus iad ag tíochar nín agus ag chorplandaí an agus glasrí agus bhí méid agus chuideach as Gaeilge láirteach agus na hanach go Gaeilge na plandaí na glasrí agus chuidirrád agus rud a bhí Lúnasa ná bhí mé na héad leis na páiste sin. Mar bhí mé héin ag smúnamh conas mar bhí idchas trí Gaeilge le linn Gaeilge. Mar bhí Gaeilge má waithreachs bhí Gaeilge teach ach chuir chuig scoil Béarla mé bhí bhíoch an Gaeilge á Móna sa scoil sin ach rith sé Lúnasa gur chat mé héin hart beidir 5 bliana déag ag fálam na teanga ag fálam na Gaeilge
tríomhaiste de furgadh. Lá in éag lé, in éag lé. Ag fáil gramadach a bhaige, ag fáil tuiscina tuisiúil gcuineteach, leabhar olbha, an amseach ná chaite, agus, blian a bhí an roite a le tríomhaiste de furgadh. Agus an teanga seo, fritzig agus ceannta leis an síl seo taobh muid. Agus céim fá nach rámar an muid faoin spéir, sin an chláir sin a bhí éim de butléir is gur fan Galvan RTS na seacadaí ag tús na seachtatí. Ba céim fá nach rámar an muid faoin spéir ag fálam na teanga agus ag fécant go léithúil agus go níthúil. An ceangal díreach idir an teanga seo a bhí a bhúnú póin agus an timplacht agus an dan mór himpeláing. Agus dá bhíonn sin bhíanam héin go mbeadh ahrú omláin bhónan Ghaeilge Níleán seo agus better bhfuil meid súla Paul Pat na Gaeilge, tá bhí dhéarmid amach os na Gaeilge agus ag dal chuig na felmacha fud na tíre. Agus tólim go bheith sé bhhad níos fearr, bhhad níos cíomhre de fáistí, bheith an mufuoin spéir agus más féidir le muintear na fionama is sinna dhéanana leis an gríomhar an tácad is féidir linne a chéanna Níleán seo. Ach go mbeadh agus cinnte tá tionscanmh áirid in áiticí fud an Níleán ghuiil daoine a géir rudaí mar seo bhhaigem rudéigen a bhhad níos úlmhíní eáil agus go vector an ceangal díreach seo idir a gárád. Agus crocíonn sé sin grá an teann. Má eicem tú, ghuiil tú na focla agat ar glasrí Féile, tá scéalta ag baint leis na glasrí sin, tá scéalta ag baint leis na hanmhathe a hagann sa isteach, seanach agus anmheith a hagann sa isteach sa gáirtín, an bhí Harbh tábhaach I méileidis na Gaeilge an seanach. Agus go mbeadh sé sin ólas agus ach ólas gnádútha mar agus sin is dóilm atá go mór nasnamh faoi láthair gur sort rud tebi achadúil imeach I an Gaeilge mar níachtar an teangal idirí agus an dáin atá mór himpel ar an Níleán seo. Dúir mín siad tónar chéile ní bhain go dtíon Gaeilge le más bhéir an Éiceolaíocht ag an Báile Átha Cliath. Sinna cinnte. Tá seans go mé céist go mhain eile agam agus chuí mé amach an sin, but is sin Michael Cronin ach céist atá grí a fel an Phobail go mór agus bíon go minic na ar intithe ar nói. Agus an sílim tú go bhfuil déis an leis ar intithe cuas málartach radacach a bhhaing ar bhaithe leis an nasc seo ar Gaeilge agus Éiceolaíocht an sílim tú. Is dúm héin rud atá lúteamsa sa leabhar is dúm sa chuid bhéir den leabhar chabbide ná faoi islands. Agus tá an spéisiam sa fi láthair sa ceist seo faoin bheasacht I lánda. Mar tá rud é go beagnaí náit in éireann. Nuair a lún mar hampla Ileán, tás éon daoine ag smaoinemh ar an mór, inis mór, inis meán, an blascéid mór. Agus, Jim Goni, maar van second. Tá muoitne ag marachtáil ar Ileán. Is Ileánnig muid Ile.
agus tá todhchaí ar nilan ar dodhchaí hain ag bra ar bhasacht I Lánda. Cáid mar le ceist seo na mara. Tá ar dodh ag bra go hiile is go thomláin ar chláinte na mara. Ach, a mí mit a cait faoi an bhfuil nó an áirice Geminnic an digamid go bhfuil an tír seo agus inanas agus todhchaí fisiciúil na tíre báinteach leis ar inanas I Lánda. Is tólim gur ar bhealach gur tá an tuiscin seo in éireann go bhfuil mar sort mór hir agus bhfuil na duine an bheoga seo nó agus go bhfuil sort dearcha na mór hire agin agus ach dá méach dearcha an Ilánic agin. Is tólim go méach léamh eile agin ar ceist na timpeallaachta. Agus tá anspéisiamsa san obair tá déanta agus a dhéanamh ag smaointeoirí ó na Héileán sa Caribbean, Guadeloupe, Martinique, Edouard Glissant, Malcolm Ferdinand agus smaointeoirí nach chiad. A dhéanamh agus tá sort falsúnacht timpeallaachta oibre amach acu. Agus an drú ceangal idir teanga agus timpeallacht atá bunaithe ar inanas I Lánda. Go bhfuil ní faláir de roiní atá ina gcónaí ar Ileán a bheith ionintach airach faoin timpeallacht, mar táid comheagarthóir sin. Seo éire blúirín beag talún. Réigiún na Britáine sa bhranc sin éire. Sin Ileán na héireann. Agus bhfuil ar stádas comheagarthóir sin go gaiimiid bheith ag smaoinemh ar Ileánachas. Agus tá star an Ileánachas in éireann fitte fúte a star Ghaeilge. Sna dáta, sna haldán, sa anamcha, sna scéalta, sa Preas Ollscoil Chorcaí. Tá lán de cheist faoi na Ileánachas. Mar sin, bhhaithlam go mbeadh a bhaid níos mó díospóireachtaí ann mar gheall ar island knowledge, ar asacht I Lánda. Seachas is dóilm an dúil leanúnach seo I gcomharsaí talún agus shealamh a ghlacamh ar halamh, mar nuair mar hapla maid le clem pósta na héireann, táid ag calúint 2 kilometer I 300 áit ar fud Ileán na héireann chuile líon do bhár clemme a cósta. Ní bheidh an Ileán seo a hile. Móna bhfuil ar ardalach faoin arninanas I Lánda. Agus sin sort fragla beagnaí idir neamhdíreach ar gceist seo. Gur mí agam ní há agus me céir bé ag duine bé lána ré. Tatúné sort garam a dhéanú an gréibh ar bhealach, tatúné an scéalach ar faoin armráid agus an éibechar faoin armráid agus maithí mé de céicreach a níis le golam an gréibh agus níla sugam an mé moltaí ar bé agad hain. Maidir leis an rudaí thuca le pobl posla seo anú. Agus ceist eile an mó samplaí ar bé agad de áitní eile agus pobl teanga in éonáid eile ar dóin inar éirí lá an sort aithneascú a dhéanú
idir teanga bhinlaithe agus an timpolacht agus an tríú ceist cén hain bhí ar an nóir sin éis Patricia Palmer. Oh, Patricia Palmer, yeah. Well, beter on language and violence in Tudor Ireland. Ach, is toen hem Tommy Cumber Mercer choir fi láthar leis an Báile beag Éiceolaíocht sin chlochan túradáin, cloch Jordan gon na Tiberdáin le Paddy Kirby fearrtáid gríoch na cuasaí seo. Agus tá siad san géire sa Báile Éiceolaíocht seo an Gaeilge a chóirtisteach in ach an réimse den de aimú an Báile. Se sin ó híomh scoiliocht tíomh an mhaith, cuasaí B, cuasaí gariadóireachta, cuasaí foiinemh, agus cuasaí leis, mar hampla an éithne leabholaíocht nó éithne botany, agus an stór ólais atá agan sa Gaeilge agus tá an obairdianta ag Seolsa Watson ar seo san Alban agus in Éireann, agus ag gír sort na rudaí seo a chóirt isteach síl líthúil an Báile bhig seo. Agus is sin is dólim in chasan an sampla Santa Sí agus beag siad ag scapa ólais faoin na tionscanmh éagsúla agus go mór na tionscanmh sheachtaúla éagsúla a bhí saon. Ach an rud bhí lomsa bhí méid ag an ócáis níos luithe agus faoin dearad agus an glúiseach sin agus bhí méid féchant ar na sleánán seo agus gorá siad ní rá me le héitse le feiceáil ar na sleánán. Ní ránach daoine óga agus daoine lán le foiinemh agus de róchas. Agus sin kam here rá leis an leabharín beag seo go bhfaim an chuid ó grúpaí ar fod is daoine óga an chuideas nóga fin géad acu. Mar tuigeann siad go ríomhá ghfuil a dulcí hain ag bia ar leagan éagsúil agus tugann si sin kann misnach komsa, maar tegen Schietsen, kaist tot sa chance. Ní féidir na drai tá sin te akab. Agus tugann sin is dólam cócht a haid ségan. Nimir sin sáúpar raibir de ceiste. Bhí mé ar chuirtear ná sin, rint bliantíohan ar ghlach Geordain, agus bhí sé santas a grú an Gaeilge an Úsáid agus casú coppla duine le Gaeilge orm, ach rud eile tá airgid dí, céidú bheith measar a brachmasach le go mbeadh sé dachhaoin ógad cónaí a dhéanú in san bhaile airithe sin, so bheith sé samú ar bhún le an eile. Sin Labhair Thompson an ag cantar seán níos luithe. Ag kaint fin Guardian of Phobail, mar bhí sé kaint of hí na feibnach na míocha bhín sa ceantarach san bochtnas agus sin rud practical níhúil a bhí chur ar bonige a bhí ar fáil déin nó de chuileach inne sa bobbal. Agus sin is dóim agus muid kaint faoine tionscinmh éagsúla seo ní falóir go mbeadh siad in aisrithe go pobl éagsúla. Cheist mé big ag duine béal lá raim, smáid.
Remember Reese as course Grí céis gur maidir couple of rud a hanig muidir na mála agus do war mar hapla an Conor, nó Conor Pass an Merle I Ghaeilge an Marby agus ar darí sin céist dús faoi céad talú ach sin bhí freigra Harvey Lahan an sin bhíine gur a cuagamid seo ever híon I sealamh publi agus ever dá in a fart neachnta. Hanig muid chumai bhí cúgail na Saoirneach an uas maidir an An Éiceolaíocht agus bhí daoine ag deanna argument mar hapla fachonne cearta an nádar. An sin dúd fecantir ar rudí mar sin go bhfuil cuairthaí dócha sin beidir ní ón ach na póilteil ach an bhna níos go gra géirí ag ggéir níos ardalaí ar chuid na dúchna tá os ar bhór cadé beidir tá daí cadé ar cuairíonn fecantir. Is done an rud a darthaí sin tá sé ionintach tábhachtach mar feicim se lá na húra go bhfuil barna olmhór idir an dearcha atá ag anna chuid na meán commerceáide anas chuid de locht an rachmis agus na húdará scríobh na maithe úsla agus na buicmóide ar Ghaeilge agus dná haithí an Phobail. Is dónn bhfuil sé tuiche ag lán daoine bhfuil techa ar a ggóras seo. Agus beidir nach bhfuil an cócht acab inis ach tagan cócht le tuiscint. Agus is dólam bhfuil tús tuiscinne an agus go dteochaí na hethra polúla in a year. Brilliant, Michael. Thank you so much. The question I was going to ask was in relation to the crises we're now facing on the planetary and the linguistic one, and whether or not in Ireland in particular, just as an aside, the concept of economic growth begins in Cromwellian Ireland, actually in the 17th century. A lot of the colonial practices were tried out here, of course. But I'm wondering what your thoughts are about we need to go beyond. The crisis is so existential that absolutely linguistic reappropriation for a regenerative relationship to the land is necessary. But at our stage now, we need to go further in terms of the mythical, spiritual, or even these ethical older traditions that we have on this island. One of the things that Timothy Morton, who's written a lot about his ecological questions, and his 2018 book, Being Ecological, and he says, one of the worst things that happens when you talk about ecological questions is what he calls the data dump. I come up and show you lots of graphs about how terrible things are, and this just sends people into kind of downspin. They just and because it's what he calls the kind of the sort of the eco-sinister mode, and it's and one of the things that he argues, and it's been argued by, if it was the scientific facts alone, problem sorted. The evidence is so overwhelming that we wouldn't even be here talking about this because the science would have told us long ago that we needed to go in a different direction, but we're not. In fact, it's worse than that. We're still going on in the direction that we scientifically know is going to destroy us as a species. So, what is then, and I think this links to one of the things you may be suggesting, John, and I think this again shows us the importance of language, is that what will change people's attitude, and things we do need an absolutely fundamental, not just a fundamental epistemic change, like to think about things differently, but a fundamental ontological change. We need to actually be differently. Right? That this is so fundamental that the only way that this will happen is through myth, is through story. One of the reasons that we are so beholden to this form of economic organisation that's destroying us is because this extraordinary myth that is more powerful than any other god that we've ever adored, which is the myth of growth.
And this extraordinary mythology, which is occupying all of our space, and it's so that we simply, it's the old joke about it, it's easier to imagine the end of the world than the end of capitalism. I mean, it's but in order to persuade people to be different, and they've got to think about themselves differently. They've got to tell a different story about themselves. And I think that this is one of the things that, when I look at particular kind of mythological tales, if I look at certain elements of Báileachas, if I think of some of the knowledge that comes to us through songs, like the one about the Fam, the Prothy Dova, which is a brilliant description of the destructive outcomes of monoculture, that all of these provide us with the elements for this new reimagining, because I think we need to reimagine our island, and we need to reimagine our island not just epistemically, but also ontologically. And I think that we have this extraordinary kind of stowage, this extraordinary kind of treasure that's there, and this is why I do regret sometimes that people who are often specialists in the Irish language and who deal with it tend to focus so much on kind of philological and linguistic questions that are bound up with Irish, which of course we need. We need that linguistic knowledge. We need the kind of, but I wish more attention was devoted to the kind of work that Michael Cronin le Glór is attempting to do, to try and reveal or unleash this extraordinary knowledge that's buried in the language, which allows us to imagine Ireland differently. I'm talking to Sean there earlier, and he's showing me this oak nursery where the kids are asked to babysit one of the little oak trees, and these oak trees will then be planted on the mountain. That's a different way of imagining your world. But of course it's connected with that, the oak tree, which runs right through Irish Báileachas, Irish mythology, the lore of the saint in Seanachas, Níomh Colmcille, with Deireadh Colmcille, and that. So we have, we have the knowledge, we have the capacity. I think it's a question then of having the courage then to engage in that kind of reimagining that you're pointing to, John. I'm beginning to sound like a bit like an Old Testament prophet here. Yes, so thank you. It was extremely interesting. Really, really interesting subject matter. The question that I had was kind of to do with this idea of kind of the culture of ownership versus culture na maracala, or what the English be, the culture of existing, in panel places. I just think about, like, in terms of like re-empowerment of communities, what's often floated terms are, people need to feel a sense of they have a stake in society. They need to feel ownership, for example, over the mountain. They need to feel like it's theirs as well. How do we kind of square that with saying, no, we don't want like a culture of actually private ownership, rather like a collective idea of ownership? Because whenever we start to use terms like, people need to reclaim X, Y, Z, do we kind of stray into the trap of concentrating on a culture of ownership rather than kind of sharing or existing? I was wondering what you think about that. Is that a problem in your opinion? Terms matter, and languages matter, and that to kind of talk, to make a distinction between a culture of possession and a culture of dwelling it's almost like a first step, and it's so that all of a sudden, because to some extent when I was making that kind of distinction, I wanted to try and explain this paradox. How come that we're kind of framed for our localism, our kind of our almost our Drod na Háitiúlacht, our pride in, and yet we do so much damage
to the place around us, you know. So it seems to me there's this terrible kind of mismatch between the two. So that's why I kind of set up this distinction. I thought that the problem is that we become very fixed, and this fixation is utterly understandable. You know, when you remove land from people with the kind of levels of violence that happened in Ireland, of course they're going to get fixated on. And when dispossession of land leads to the terrible outcomes that have marred the history of our island, of course that's going to be. But the problem is that you then get locked into a logic of possession, which means that you become blind then to the other dimension, which is to dwell knowingly in a place. So to some extent, when I'm trying to put forward that notion of culture of dwelling, it's trying to kind of, again, it maybe is part of this kind of ontological shift that I'm talking about, is that is how we pivot ourselves towards something different without becoming kind of prisoners to our own metaphors, and I think possession is one of them. Yeah, good one. Yeah, sure. Just make one comment on that, is that when you fight a state, you become state-like yourself, which is the point that you're making. You're using the terms that have been set by the other. Ken? Just in the name of Johnson, during your late period war, Sneed Mercer, the man who reports, a tractor in Kinneal, which are curving villages. An errand team, you're taking the villages, Thomas, that would or the Rahana, or is there in the Cran Sheed, or you're saying, and seem to go running better and seems doing the package, or you go forward just like the name of John, they were tractors. Well, it's something example. Good question. Siljar agus an terma bhí amsna the re-indigenization of Irish. Agus mar rud a thug me hain faoi deara go raibh agus sin sa díos na hargaintí faoi cuasaí An Éiceolaíochta agus na teideal tá déanta ag daoine áirid agus an tuiscint atá ag glúiseachtaí ar fud an domhan. Ná go gcaithimid tíocht i rás go síocht na mondúchasach tuiscint áirid tá acu faoin ceangal idir an duine agus an timplacht. Ní mar sort rud éigean atá san aimsir chaite, ach a rud tá lonatha sa todhchaí, sort future-oriented indigeneity. Agus sin is tólam in éidir. Cén an focail maslach seo pisrógat. No pisrógat. Agus sin terma, a clúdaíon, réimse leabhar Ólis agus tuiscine, ar an tua, ar Flandaí, ar timplacht, agus pisrógat. Ach sin, tuiscintí bondúchasacha in éidir. Agus i mo thuirmse, an rud seo mar gheall an Gaeilge, mar rud atá ceangailte leis an Éireann, leis an amsir chaite. Was na dráflaí chuí a Gaeilge. An rud seo, an dearcha muoinach seo I le na Gaeilge. Ach I mo thuirmse, tá an cínte, tá an gaith sin ráite agus anráite amsa ghuiil an gaith fitte fúte le stair an Ileán seo. Ach tá an gaith fitte fúte le todhchaí an teanga an todhchaí ná an Gaeilge. Agus díreach cosúil leis an sanolalas bondúchasach atá mar phríomh fioch de glúiseachtaí éiceolaíocha ar fud an domhan, tá an tólas, tá an stór tuiscine seo
agin in Éireann, in Éireann, agus is féidirman an tolas agus an tuiscint sin haidbrú watha le todhchaí an Ilan. Agus is cuinnam cúpla bliana hin I post le Canadach agus céadúir na tháinig sé go héireann. Bhí mé ag tomáint an blúisteán nach bhfuil amsa a hiile. Ach rénos bhíos an san uair sin agus chuirsí ceistarmsa do you have any indigenous people in Ireland? Agus dúirt mé le we have, he's driving the car. Come here, near Rish and Lúnasa, you know, on candle shin, you know, it a darrod. Organization ráte amsa, you know, Kínta Cahamid the Cormach, ni hinan stad, you know, Phobail, Orids, fod on Flanage, you know, Phobail. Hondóchasacha agus Labhair an Gaeilge. Ach ag an céanna son bhfuil tuiscintí agin atá díreach súlas na tuiscintí atá ar fáil I bobal hondóchasach ar fod na chéanna. Brísí an níos nuí ar bhí meid gin céint for star coming the Gaeilge. Bhí den I comí céint ar the star. Was cúnó sure in the country the star and comheagarthóir. Agus bhí na country and suimiúil actually from gColáiste no gColáiste. Agus is suimiúil an Gaeilge more léis on Phobail na tíre a spragu on amháin ar an tír in the numlaide. Agus nóide dírí go pointse agus tháinig seo fríd in the area Magna Casca bhí go séidir ar nóide bhí free bread budget agus hard free here bud ó Síle me dúr I guess that Labhair sin go to hían ra Maianam mit an Gaeilge amháin An Éiceolaíocht in Newham agus éis an nascu le agóil na tíre agus sláing na timpeall leis. Go leis an Gaeilge bheith in isis mar a bhí sí céimhíthe a bhéanóhan mar go leis chun cheall agus amháin I an an tír in san numlainn bhí caiint sin ar an teisce go bhfuil an teisce hí sfuoin agus go an freighir fad a bhín. Ag I suppose I'm my own son can core of it An Éiceolaíocht because basically to actually carry obviously is all in Frankish too. Obviously we can't differ for Frankish at Tollamh was a Ghaeilge more war changa imperacta organization occurred comprised Gaeilge at Tollamh because more changa gColáiste or in Nurshgasser was in process the Móna was Éiceolaíocht as an other function because ní ga will to Sprague at the Gaeilge Tollamh to more famous these two here and of course it is we asked hap go Honland Arnavio and some key Roche at Chagas Marchanga Barry so near Higlini grew feet the circulation of near one share of ours be they're going to be ripped and I guess at Chagas Mar going to be irrelevant so much Janta her one suppose facial I was Valak or when the gColáiste I was one like Éiceolaíocht again one function then English and a bit more Jewish on being a sprague on Gaeilge more glue clutch more annual it'd be even RM actually to the job. Yes, so I'm hain agus skills Jarin Biogella Coffee's chuid an Vegas níos nua Irish New Century agus dúirt me cancer dúirt me sa leabharíonn sin ná ní leabhar a rá le duine ar bit you know chogaite Gaeilge leabhart agus is leor Gaeilge a leabhart agus tá réiteach feiteaching ar Choláiste. Agus an fiocht méid amach an mana sin atá ag TG Cahar súil eile. Agus an rud I ré lomsa an ús an bhfuil súil eile a chaithh ag TG Cahar ar cuasaí na héireann, ar cuasaí an Ilan. Si sin rá má tátab chaint faoi
fa cheanga. Ní leor féchans an teanga mar glés commerceáide a bháin. Agus sin is dólim gomín locht na teangóíochta in chuid díobrénos agus locht na folklóíochta, philological scholars, gomín siad san ag féchans teanga. Ach go gahmaid curfí ráid daoine ghuiil cultúr leithneach, ghuiil cultúr éagsúil, ghuiil fís dam éagsúil fáil sa teanga. Cáid an Áineise sin a curfí ráid. Is tá ceans na dúchleáin is mó de scríobhnóirí, leachtóirí, na Gaeilge, ná an Áineise sin a curfí ráid an Phobail. Mar bhí mar chainte sin mar a haú a dhéana Oileán na Héireann. Agus céad na rudaí a bheits mar chuid den a haú seo. Is é I mo thuairimse tá cúpla sampla tógam sa leabhar, ach is dólim hain go bhfuil se sin ann. Ach, caiimiid é sin spáint. Agus ní le statisticí, sin an rud bhí mar caint mar sin the data dump. Ach le scéalta, le meafar, le foinsí nua atá fáil sa cheist óhór sin. Or France, one of the quote Dickinson, where he says, "You will never make colonialism blush for shame by spreading little known cultural treasures." So, being 16 years in that mass or carded in the budget like generally loud screaming and chat to HJ, punchy gravity. So we're about like it's from a tiger shin, Cadian and pulling a shin. Away you go, like go into the rabbit hole and stay there. But it doesn't go away a punchy and healing a mat. It's a nasty, the work has in the soapy, and it's comes for Jack. She's connected, then it's 5 ton. What's general how much you get anyway? Mark, it's done in pain. Is Féile a Tom Keinte. Is Féile cheacht Phobail wadnís dhéithne, má ecan siad an ceangal díreach, either taucí na timplachta agus taucí na teanga. Tá dárad bit a fút ach cílíonn se sin agus is dónn ganna íireacht bhealga sin a dhéana sa learna tús a chur le fáilsúnach nua a crothú a bheits an teanga a cothú agus a chur cín. So muid mar sin gur mágad mé há rééis. Agus rééis sealadh ní siúlamach do Féile na Gaeilge a bheits muid a chur amach an bhfuil agus beag í lena mí ar 4. Féile eile.